Ee payian eserian. Kajo naa nyoto ja maisiraki ilkutua. Na tomonok eserian. Enyoto mawaita kisirai mataapu losho. Dung'udung' ake kurwa. Nolo layieni opisi enye anya nkiri. Nikinturraa tala polio likishaaka nalai nanu. Naa kaipar Eli ajoki kore sukuul eloitorieri. Tenemayiolo Eli kaaji nkarna era nkayion le Parng'orijo. Lati. Abayie siiyie mbarri naisho kurwa. Natining'o apa eji Lenaika lolponoto oiperipera. Wentito narok nayiolo engures. Aa kajo etiu ale osho napa kata. Ara nakagel nanu peeji nintayia koon tene ajo kara lee, kaidim atanapa ntae. Sukuul ena mikiata. Nkaare mikiata. Sipitali oanu kenya. Hai, yantonyokija yiok naa orere lang. Kaaji nanu Ntaseri le Mukono. Naa kiyieu ilmaalimoi tele oitereri. Kiyieu nkusoma. Apayian eserian ontomonok onkera kuna kunini, dorropu. Lewuambil ele, payian Loiterieri. Kara ake kaata larin ake, oota ltung'ani likishamie apake, amu keyiolo ndapan pooki. Kaata larin zaidi lolmaole amu katimito tena murua. Ore apa tekwe, kurai pooki, ena murua kaisho ake larin loji lolkishami. Meitoki atodua. Ntipa apake atii. Eima olbaribara apa ene, egirigir kuna kera, eshomo. Ake aitoki. Kore apa larikok, keewuo olmijimbei ele lang le Samburu, le Lelita ele, o ntomononi enye Poli, naitasheki tena murua. Tijing'a iyiook nkoriong' amu itum ntoki oshi niyieu tene. Barabara apa lenye, le ngarri enye atodua oima naa aterepai. Ake. Eetuo mpaka tana sukuul nalota. Nkaji nabo naake nasari natii ene. Kore taata, eewuo nabo kutuu nejia. Kore apake ilarikok apake lang, meeta latodua tene apake. Kewuon sa neitoki ayieu tesiadi. Kore taata ena kop, kera ena kop nining toki iyia, metii nkare, metii sipitali, meeta olduka otii apake taata ena kop duake. Amu meeta olbaribara apake otii musana ake. Kore sii kuna kera dorropu ning'orng'or, meeta sipitali, kore ena darasa, metii ilmalimoi. Kore etii ilmalimoi mbar nabo, nemaduo apake atalaa tena kop. Ake aitoki, kore apake ilmalimoi lenye naa sirkali etuuno apake. Nyoo kesi poponu aun naiturrur inkera. Nemeeta ilmalimoi. Paa aja ilmusilingi nalaki. Meeta, kore para alikuwa ena sokoni eishunye. Teine, neng'ata ilmalimoi isilinkini neruko alo nkop enye. Ee, kaji Lolkerei. Parkijo kuarie. Nanu aitoki ele o kuna kera ainei. Neng'ura aja kuna olionto, kuna kera naishopito saen nemepoito sukuuli. Kayieu naitodol enapar dunia misima ajo keetae enkop nemeisomitai inkera, layiok o ntoyie. Naa kuna nkera naagira awen tene meisoma, neteshetaka apa darasa, ntoiwuo kuna. Ewuon apake etii inkera olikumai natii Loiterei sedi te maendeleo. Eng'ura aja, eng'ura aja, eng'ura aja kuna kera. Ketii abaki nkera niming'anak natuwuoro taa ena kerai. Keiming'ani ena meitoki ening. Ketii abaki ntardo. Meitoki, meeta msaada natumito kuna kera. Kajoki naa olarikoni oning'ide. Oning'ide. Todua kuna kera o kuna tomonok naayieu nkare, neyieu sipitali, neyieu sukuul peisoma nkera. Kiata haki peisoma kuna kera. Keata kuna kera haki peisoma. Neaku ore najoki ntae, ee, kikorora apa katitin kumok, kijokita, lati kiata kuna shidai. Kitisiputua taa ajo ndaa apake iyie talaki mara rikore. Muratai ndaa apake iyie tayie, miyie tarikore olokop. Naa ikimbartaa ake iyie mpaka nkuarin lonkang ino. Meeta apake asirianakin ina daa ninyita nimintaas iyiook. Ilotu asap lokop te kila mahali. Ning'uaa iltung'anak metaa nkera ang kuna naaperi meisoma, nikororo apake tene ntokitin pookin. Nkare, ndaa, meeta entoki nemeetae. Lesina kira iyie. Ndaa apake eewuo ayia iltung'anak le Muratan. Ikijoki, Ikijoki larikoni lo lokop, nemeata haja endaa oata sambur taltau. Intasho matagelu iyie. Intasho matagelu iyie. Lelelit, naibaraka ajo kiyiolo iyie. Kuanzia taata mpaka nodung kura. Meata asata nabo nintaasita iyiook. Tanaa nkera ang kuna naiturruro tenemeisoma, ntomonok kuna nanyaita sina. Naaku nyoo easita ltung'ani le murat ang'? Ikileji kenya mpaka nu. Nimutumai muteja kenya kira iyie mpaka mbarinoto ai e kura. Wootu ltung'ani lo lokop, wootu entoomonu kura e lokop. Lokop mategelu ltung'ani oret iyiook. Oret lokop, mara lojing ofisi, lolo airrida awuo losowua onyita lkawa. Meirridakinoi nkishon o lokop, asat kiyieu.